Welcome to my channel. If you are Kalokun Kamlan Amladlova, and I saw the time on TikTok and also nalapa ku YouTube. If you attend Bona Appa and Funuguva more of these stories, make sure you subscribe to this channel. Galan lands across by and Funuguva more of the if Chapa, welcome you, my darling. So guys, story time. There is a very story from Anonymous. Uthi mana nibalisele. Uthi mna andiyazi kwelikhaya lam noba bayathakatha noba bathakathi korikhonde khoyo. Asinoporhelwa ngodikoloshe qho xa sicima isibane kanti akho nto. Uthi isitori sami siqala kanjena ke. Uthi mna ke ndikhule endlala nomama wam, tata wethu wasweleka. Uthi ndim ngumama ndinesister eziyi-2. Sihlala nje apha ekhaya sonwabile yonke into imnandi. Uthi apha ekhuleni kwethu ke akho nto siyibonayo, akho nto siyazise singabantwana, but ke sikhule umama wethu eziba engumntu othandwayo kakhulu apha elalini ngoba ebenice nje. Uthi enayise futhi kuwo wonke umntu. Uthi wam umama ebeceda nabani na wonke umntu ebesithi efuna ukutya okanye efuna unkinqa nje apha elalini, mama wam ibinguye ohamba phambili ankinqise abantu nje. Uthi nasembuthweni okhoyo apha ekuhlaleni apho khona babetha khona imali ukuze bayidibanise banike elo lunga lombutho, uthi ehamba phambili nalapho ebenceda nabantu abahlulakalayo ukubhatala apha embuthweni ababhatalele. Uthi yindlela ebelunge ngayo le. Uthi wonke ubani bemthanda kule lali. Uthi apha ekhayeni kwexesha mani kwacaba apha ekhaya siyanotice uba yimani xa kucinywe isibane zikhona into ezenzekayo. Uthi ngelo xesha kwakungekho mbane elalini, kwakukudala ngekho mbane. Uthi apha ekhaya saqala uba masilayite izibane zeparafini kusephandle ngoba xa kumnyama kungekho light zininzi into ezenzekayo. Uthi let me take you through. Uthi ndikhumbula kahle ngale mini sasicime isibane, ndathi ndiyochama ukumntu ulela apha endlini. Uthi naxa ndiyochama hayibo nantsi ndikrobile letshini. Uthi letsha sekhaya ke zizaletshi zakudala zindala caba ke iphumile and then kushekeza holes ecangweni. Uthi into endiqobe kula miqobo, uthi into indikrobile pha kula miqobo. Uthi ndabaleka ndajika ndabaleka nangenebhedini wethu kumama mabubu kwenzeka ntoni, ndachaza kukho into endikrobileyo phaa emnyango. Uthi wavele wathi hayi suka nobe uyaphupha mani. Uthi waphikisa into endigqiba uyibona ngoku. Undaqomba mhlawumbi ndiyaphupha yazi. Uthi ndizange ndiyihoye nam into leyo. Uthi apha ekhuleni kwethu mani besenzeka izinto ezistrange nangenye imini sisalele sinjalo singabantwana basekhaya apha emandlalweni. Uthi sasichama ke ngelo xesha so kwakulalwa emandlalweni. Uthi ke xa silele emandlalweni nje kwavela kwangena into phakathi kwethu xa sasilele. Uthi ve inyisisa yam ithi bani uyayiva into phakathi kwethu. Uthi ndiqomba hayibo into liphakathi kwethu. Uthi ndiyethuke xa ndisithi ndiyayiva ngenyawo ndiva into enoboya phakathi kwethu. Uthi kumnyama mosaphendlini asiboni nto. Uthi sastrima sayibona into itaka ezingubeni ezo zethu yophuma emnyango. Uthi usukela ngezo mini ke thina sasisoyeka ukulala ekhaya, umama waba forced ukuba alayite izibane apha endlini because yoyika. Uthi hayi ke ekhaya yayinto yakhona uba xa kuthengwa iparafini naxa kutheni efika iparafini ihlala ikhona ngoba late kuzofiwa bakumnyama. Uthi hayi ke yaqhubeka le nto isenzeka kwacaba ke ngoku nangezinye imini xa silayitile isibane still bakhona into ezenzekayo but azenzeki eziba sizibone ngamehlo kodwa xa kumnyama uzibona ngaba. Uthi lahamba ke ixesha naselalini kodwa kwafika umbane. Sisaqhuba le nto iyi-1. Uthi asicime isibane ekhaya. Uthi uba ungayodlula nje kowabo njengangoku ungafika kulayitwe everywhere, kuyalayitwa because kaloku uzocima isibane bazobona izinto. Uthi heyi sakhula apha ekukhuleni still sesimane ke ngoku sisiva izinto ezihambayo apha eyadini. Uthi sesimane sisiva izinto ezihambayo apha eyadini okanye ngosileliyo apha erumini sibona into elayitileyo phaa ngasefestireni elayite ngathi yiflash. Uthi ilayite kusedini bube ubuthongo esiyaba yintoni na. Uthi simane sithetha nomama wethu lona ubana how about bahamba emntwini ukuze kaloku kukhutshwe izinto ezilapha eyadini because clearly ukho umuntu obathakathayo. Uthi la mama kuthiwa wayevele athi ayisuka kuze kwenzeka nto wethu sizawuthandaza izawuhamba yonke le nto. Uthi ebengathi la mama kayihoyi yonke le nto athi izawuthandaza izawuhamba yonke le nto ntontoni. Uthi lahamba ixesha futhi apha ekhaya ngathi kupholiwe izinto zikhona. Uthi ndikhumbulela ngale mini umama wavele wathi yeyi andimazi ubani abezolayita emzini nam kodwa kabulawa ngandim. Umyeni ukuthini?
awumanage ukuthini. Uthi apha ekhaya mama besenzeka into ezi-strange in such a manner that siyoyika ulala xa kucinywa isibane, woyika kowenu ulala kucinywe isibane. Uba kumke umbane kofuneka ukhangelwe izibane kulayitwe because kuzawuporha, kuzawubakho ootikoloshi abaporhela abantu live. Uthi ngumlana ngale mini kwakumke umbane apha ekhaya ngosisikhulile sibadala wemka umbane. Umka umbane lo mama wethu engekho ngaloo mini le ehambile ke emlalisweni kule milaliso uba umntu mhlawumbi kusolekiwe kuloo mdeni abantu bahambe kuloo mzilo ngokusolekwe kuwo. Uthi wayemkile ke ngokomlaliso. Uthi apha endlini sabona izinto kwacaba siyagula, siyamfowuna siyamxelela into eyenzekayo. Wathi masibalekele komnye umzi siye kuwo because apha ekhaya siyahontwa kuba kucinywe isibane. Uthi umama wethu ngumntu webhatyi, uyakhonza, usindiswe kakhulu, uhamba phambili ecaweni. Kodwa into ezenzeka kule yadi ingathi zi-invite, ingathi zivumelekile uba zihlale apha ziyanikokrisa. Uthi sikhule kweso simo ke thina kuba sesisinto siyiqhelileyo ukuba nasiyabona izinto apha eyadini asizicimi isibane, sengumthetho walapha eyadini. Uthi ndakhula nam mdala apha ekukhuleni kwam ndangumntu oqalayo ukuba ne-clear visions, ndangumntu oqalayo ukuphupha. Uthi ndandimane ndiphupha nje umama wam esenza into ezimdaka, okanye ndiphupha esiflayithela, okanye ndimphupha esigqwalisa, esifaka impethu, nje yonke laa nto. But ndingayihoyi ingayithetheli ingqondo because ngumama wethu lo futhi siyamthanda. Uthi iqhubekekile le nto kamama wethu isenzeka njalo ingayekanga. Uthi ndabe ndikroka uba ikhona into eyenzekayo kule yadi noba yenziwa ngubani na, but ikhona into eyenzekayo kule yadi. Uthi mna apha ekhaya akupasi mntu. Uthi nasekhaya khulu noba ungayaphi na, noba ungayaphi. Uthi as long as ungowalapha ekhaya awumpasi ugrade 12. Uthi lafika ixesha lokuba kufunde thina ugrade 12. Uthi xa sifika grade 12 uthi mna ke ndingu-Anonymous ndavele ndagula into endingayaziyo, ndingabona nasebhodini iinyawo zam zibuhlungu, ndasiyeka isikolo phakathi because ndizawuyenza esikolweni ndingaboni. Uthi umntu asekhaya yena wavele wadropha out ngento njengavakaliyo uba ubani uthe wasuspendwa wasiyeka isikolo. Uthi sayeka isikolo ngokunjalo. Uthi mna ndingu-Anonymous ndaphinda ndazixelela, sorry guys umntana lo. Uthi ndaphinda ndazixelela uba mna ndingu-Anonymous ndiyaphinda ndiyafuna ukuya esikolweni. Uthi ndaya esikolweni kunjalo kunzima ndigula ndisithini. Uthi ke mna ke ndikumntu olumthandazo ndandivele ndithandaze kuThixo uba makandincede andiyazi into endehlelayo. Uthi nyhani ke mna ke ndaye ndapasa ngebhatshela. Uthi nama ndiyazi uba yenzeka kanjani. Uthi umama wam ngaloo mini wakhala iinyembezi, ndandiqonda uba okay mhlawumbi ngomzali wam uyavuya nyhani uba ide yakhona umntu opasileyo ugrade 12 kweli khaya. Kwafuneka uba ndifune isikolo. Uthi kwaba nzima uba ndifumane isikolo mna ndandihamba kuzo zonke iindawo ndihambe ndinkqonkqoze ndilala eminyangweni yako-NSFAS ndingayifumani phofu ii-results ndiziphethe esandleni ezintle. Ndandimxelela yonke into umama wam uba yintoni endehlelayo. Uthi ndandisiya khona kwezinye ii-province nakakade ndiyolala khona ndihambe neebheki zam andizani noba ndiyabe ndifuna isikolo. Until ndadicide mina zanethile ukuba mandimyeke umxelela iindaba zam lo mama, ndayeka umxelela. Uthi immediately ndathi ndiyeka umxelela owam umzali iindaba zam zalunga ezam izinto. Uthi nditha nje nawe ndavele ndaba yinesi, ndafumana isikolo, ndafunda ndaba yinesi, ndagradyuweyitha. Uthi waba umzali mna sakakwazi nokuya graduation yam because ndaye ndaphuma kulaa family ndayibona ikhona into kungaqhuma kubasiwe. Uthi mna emveni koba ndiphumile kubo ndavele ndasuccessful ndithetha nje nawe mna ndiyi-professional nurse namaxa. Uthi ibuhlungu imbi inje, ewe andiyazi andinayo iproof kodwa ndiyayazi uba kulo mzi ikhona into ekhoyo banako ukuthakatha ukuthile, futhi ndiyamkela wam umzali. Uthi imbi into yoba ungabi nafemeli, abantu bayegoduke ngoDisemba baye emakhayeni abo wena ungabi nayo ndawo yokugodukela. Kuba uyazazi uba ubaleka into enkulu ephaa kowenu ngoba yaba mhla waya kowenu zawubheda into zakho zabuyela kwa-0. Uthi imbi inje into yelife yam andinoma mandiyithini. Uthi ndithetha nje nawe umfana lo ndinaye ngoku ufuna ukundithatha uzawulobolela phi because ekhaya kukule nto kuyiyo ngoku. Uthi ndicela ingcebiso bethuna ndenze njani. Uthi ndixakile uba ndenze kanjani na because ekhaya ndaphuma mna ngoba ndifuna ukusindisa yam impilo ngoku andinandawo ubuyela for uba bandilobola.